Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Elma, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kadalen Mariano iti San Manuel Tarlac, Wilma Foronda Castile iti Taiwan, ken Chris James. Manzano, Kahobe kan Oralio family from Lourdes Oralio. Makablaawan pa ni Ate Marie Fermato from Rosemary Villaseñor. Shout out kada Merly Ormeta ti Kuwait, Florenda Kimpaoy kan Jasmine Rivera, kastamat ni Mare Vivea iti Hong Kong. Shout out kadagiti pamilya ijay Tabuk Kalinga, kadagiti anak ko ada Michael, Chris Cart, Rexter, kan Jeremy. Kastamat kan nilakay ko. Opalar kan Kawayan family, kan happy birthday kan ni Bunsok inton October 26 from Merlin, Kawayan. Shout out kan nilakay ko Samson Sabado, kan anak mi ani Jefferson Sabado. Kastamat nga advance happy birthday kan ni Lola Lourdes Sandaga, kan advance happy birthday mat kan ni Joan Sandaga iti San Agustin, Bawang, La Union. Ti Makatunggal kan Julio family iti Isabela from Dennis Makatunggal Julio iti Burgos, Isabela. Amin akapamilyak di Tabantay, Ilocos Sur from Abdullah Habibi. Shout out kanila kay ko Ray Jose, kakabsat ko Adamari Carcanta,
Veron Dulay ken Nanay Conching Dulay from Josephine Jose. Ti apok ani Arnan Alfonso, Arlene Mariano Ancheta, dita Barracuit, Gattaran, Cagayan, from Geraldine Larroco, iti Hong Kong. Miguel family, dita San Vicente, Quirino Isabela, from Clary Miguel, iti Hong Kong. Advance happy birthday Manong Morin ton October 22 from Shantz, Padilla. Advance happy birthday kanila kay ko Narciso Valdez from Emma Valdez. Makablaawan pa iti Sandaga, Palasi, Dawa, Sabado family, dita Dungon, Pangasinan from Akihiro, Dawa. Happy birthday kanila kay ko James Madriaga, ti Matukay, Alakapan, Cagayan from Jamji Madriaga. Makablaawan pa ni Bimbo Tamang dita Barangay Malamag East, Tumawini, Isabela. Kastamot ni Rodolfo Andaya Tamayo dita Giling, Rosales, Pangasinan. Ni Reynaldo Paas, Ray Anjoy, Rowan, Renz, Razel, KD, Christian, ken Kisha dita Dapdap Muta, Kasibo, Nueva Vizcaya. Happy 4th birthday Daphne Lay. Makablaawan pa ni Jing Afante, Maricel Bautista, Presi Peneranda, Ruel Vadil, Ronnie Paas, Manny Fernandez, Joel Vicente ken ti pamilyada from Mary Ann Paas iti Saudi Arabia. Shout out kada Mary Jane Aliwanag, Daisylin Estrero, Zoraida Calomente Yanggud ken Ay Caballero. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Elma. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Elma, ket dispensaran dak kuma no jakon inlanad ti address ko. Medyo sensitibo nga minda ito'y pakasaritaan nga inak isalaysay manang. Iso nga ingkedeng ko nga ilimod latan ti address ko, tapno uray ibashdak dagiti makangeg, saan da nga ammo no sa dinoak nga agindag. Agtawa nakitaan iti 4 apulo ket 2, ngambala sang akpailaeng. Nung pay kasta, awanan ti panggap ko pay a makiasawa, takalpasan dagiti napasarak, kaya rigan na anatroma akon. Aklo nakasuplada akmanang, dakas ti ugalik no labsen ti agsarita, ngam amin dagita, na ikaguma akon a binaliwan. 2 kami laeng nga agkabsat manang, agpada kami a babae. Siyak ti inauna, kat ulila kami ademang. Dimmakkel kami kan ni Lolok. Nalaos ti panangipatag ko kan ni ading ko, kat ingkarik iti bagik, a protektarak nga uray pay ibwis ko ti bukod ko abiyag. Ngam napalalo ti pan nakadismayak iti bagik, tanasikugan ti kabsat ko, kat pinanawan ti nakasikug ken kuana. Ditoy arugyak ti agsalaysay manang. Kabulanan nun di adem, ngem aging gaita, di mo paila ikaskasaw. Kasla di mo makitkita di adem nga orag sinchinabat kayo dito'y balay. Nasakit tinakam ko kan kuana lolo. Amuyo dayta. Elma, apo, maawatan ka. Inaramid mo ti amin para kan kuana. Ngam saan namot abasol ti kasjay ang nagbanagan na. Apay kumasaan lolo. Iso ti akimbagi. Dinakit din basol ti panagsikog na. Apok, saan mo't anam namaan di adem alukun lagayam tinubyo na? Saan ka day? Apay ngamin anak kinobyo lolo. Kat amo namat nga agad adal pay laeng. Di saan kumaan na sikugan no saan anagsayat? Na yun ti kasta pa nagsasaom iti kabsat mo, Elma. Saan dakmat siguro ang mapabasol lolo? Ar-aramidak ti amin tapno makaadal. Ngam anya ti naramid na. Dinadaol na namin pinsan ti panagtalag ko kan kuana. Ay. Iso ang maawatan dak ko ma lolo. Kat
Pangaasiyo, tasandak ko maapilitan a makilangan kan kwa na itinasaya at ita. Dumtang to siguro ti panawan, nga agsubli ti sigod apan nakilangan ko kan kwa na. Ngam saan pa'y nga ita? Diyak pa'y kabailan, lolo. Nasakit pa'y latinakam ko, gapo iti inaramid na. Elma, mabalin ka din nga itulod ka no malpas ti trabaho tayo? Kabalak ti agawid asisya. Ha? Kan mabalin ka di Rodel? Sardangan nakman? Namin anon nga imbagakkan ka nga awan ti panawon ko itikaskan ka. Oray pa'y kasta ti kanayon nga ibagam. Saan na ka maupay, Elma? At daak lang ditoy. Agtrabaho ka kit din. Ah. Makapasurun ka. Saan na ka maupay, Elma? Tandaan nam day ta. Ay, makapasurun day ta lalaki. Sana makaawat. Imbagak lang arudan asardangan nak. Ngam dagulitan naklata. Imbag kumamot no jak among agpapada amin a lalaki. Manangalilaw da. Agpapada da amin. Lolo, adakon. Ne, naulimak mo ti balay. Remor nga ta ni Lolo. Kita at man dita silid na. Ne, awan mo't dito eh. Tingata na laing nga kabsat ko. Siripag man dita yan na. Ne, awan matlaang dito eh. Remorda siguro ka ni Lolo. Napananda nga ta. Ni Lolo ti umawawag. Hello? Lolo? Ayan nyo? Elma, apok! Daak dito ospital! Ha? Apay Lolo? Anyat na pasamak? Hindi kun dito ospital ti atim tagpas nga isaan. Madanagan nakitimbag at ti doktor. Delikado ka no ti kasasaan na. Ha? Pangaasim, Elma, apok. Umay ka kumaditoy. Pangaasim! Sige Lolo. Umayak dita. Urayan dak. Dayjay ni Lolo. Apay na laos ti sangit na. Lolo? Elma, apok! Apay Lolo? Apay na laos ti panagsangit yo. Jay Adem, Elma! Jay Adem! Apay ni Jane Lolo. Anyat na pasama. Awanin Jay Adem! Hindi na kinabangan tinagpasngay. Awanin Jay Adem! Anya? Kasla nagtupak kanyak ti langit iti panagriknak iti daydi akan nito manang Emmy.
Jak pulos ni namnama nga iti panagpas nga iti kabsat ko, ipulang namutten ti bulod na abiyag. Nakaro ti panagladingit ko, ngam nakarkaro pa iti pan nakakonsensyak. Tamanipod na amwak ti kasasaad na, talaga adjakon kinasarsarita, gapu iti nalaos asakit tinakam ko iti panagsikog na. Nalaos ti panagbabawik, gapu iti agdadata a kinapudno, apimmusay ti kabsat ko, abalon na tigurak kenkwana, gapu iti nagbanagan na. Tirigat namanang, gapu iti nalaos asakit tinakam ko, inraman ko pa yan aginura ultimo ti kaanakak nga impas nga iti kabsat ko. Nang runa kat iso ti makagapo, iti ipupusay na. Makapabwisit mo tayo tamaladaga. Sangit na sangit. Makapasuron. Jaklak at makaturugan kat masapak pa'y nubigat. Elma, itimpla man iti dito'y kaanakam. Ay, may ramramanak pa yan ang maistorbo gapo iti buwisit nga ubing. Elma! Uwan, lolo! Umayan! Ay, talaga ang makapasuron ti kastoy. Buwisit ka talaga. Anyayati ko ng maibagam, Rodel. Nagdagulit ka mutan. Elma, amok na niya ti pagdaldalanam ita. Amok tarik na ti mapukawan iti ipatpatag. Ha? Pangasim ko ma, tadi nakagura. Kaya't kalahan nga antingayan kadag ito'y apanawan nga da pagdaldalanam. Nalaos mo ti sakit tinakam ko iti pimusay day di mamak. Ti amok idi, jakod maka-move on na pulos. Nang runak at napalalo ti panang ipatag ko kenkwana. Rodel? Ngam kumpet ka iti namarswa, Elma. Saan nakaabaybay ang ti Diyos? Taamin dagiti parswa ng agdaldalan iti panubok. Tartarabayan na. Saan nabaybayan? Ngata? Agtalik ka iti namarswa. Kas iti nakunakon. Saan nabaybayan ti Diyos dagiti anak na nga agdaldalan iti panubok? Nagsaur ka met? Saan kan sama tayo nagtalikod ito'y naglamangak? Isong amom no sa dino tayan ko. Uy, sana? Sigurado ka? Amangan no sasahuran nakmet? Saan ko natnut? Boboy! Ayan mo! Ha? Ala, nititak nga ilma day jay. Ay, ayaban, nakabuboy. Mapana kundi tabalay mi. Boboy! Jaketo na karkarong agungot kanyak ni Tita Elma. Amangan na niya taramidan na kanyak. Nagtangkan ti ulo! Anay ko! Di naglapigusan! Anay ko! Day
Tatirumbang kan katapnog nakam ka. Namin ano nga'y bagak nga agtalinag ka lang dito'y balay no sumangpot ka nga gapo di pagadalan. Ngam di ka manon nasangputan dito'y. Auntie! Sige, padasam tiyag sangit ta nakarkaro ang makaraman ka kanyak, buboy. Di mo amo ti dumngag iti sao? Natangkan ti ulom? Apay, kabaalamon ti agbiag asiksikata di nakipangtangag, ha? Sumangbat ka! Kabaalamon ti agbiag asiksika! Saan, auntie? Matlagayam! Apay nga rod adi mo amo ti agtumpal iti bilin? Pasensya ka, auntie. Ala, aramido mo, noanya ti assignment mo. Agadal ka iti leksyon mo, tapno saan ama sayang tigas-gastusak amang papaadal kan ka. Pudno ka din nga ag-resign kan, Rodel? Wan Elma, panagreknak namin kat talaga nga awan dito tigasat ko. Ha? Anya ti, kaya't mo asawan, Rodel. Iti lasod ti ado atawan. Inanadak ti panagayat ko kun ka. Amom dayta. Rodel, Ngam panagkunak. Talaga di nak maayat. Iso akadagiti na palabas sa bulan. Nagsapulak iti oportunidad. Kat sanak mata na paay. Napagasatan na kiti panag-apply ko di balasiw taaw. ha? Saan laday ta, Elma? Adanam amo ka babae online. Kat naadaan kami iti relasyon. Anya? Agtrab-trabaho mo't lang iti pagilya na papanak ti karelasyon ko ita. Kat panagkunak, isunti kagasat ko. Ha? Agluluwa ka, Elma? Ako? Awan da ito, Rodel. Luwan ni ragsak da ito iparakan ka. Awan da ito eh. Di mo latan ikaskaso. Aklo nag-akalpasan ti ado atawan, ininot matan anat nagtiriknak ka ni Rodel manang Emmy. Iso akayarigan na nga iti may kado agundaway, napukawanak iti ipatpatag. May isa a tao nga iti panagriknak kat ison ti pagindurugan ti lubong ko. Gapo iti dayta, ad-addan ang nagbalinak ama nagpupudot. Kat ti pangibaw-baw ingak iti suron kan pudot ti ulok, ni Buboy nga anak iti kinabalasang daydi pimusay akabsat ko. Naglabas pa iti sumagmamano atawan nga awan latta ti nagbaliwak manang. High school idin ni Buboy. Apay anarabyan ka. Pasensya kayo, nanti. Simurtak ngamin kadagiti ka grupo ka nagaramid iti project mi. Graduating ngamin iti high school. Awan bibiyang ko no graduating kan. Ha? Basta no anya ti paganurutak iti dayti abalay. Iso ti rumbang amasurot. Ala, agpaklab ka iti sofa. Auntie? Agpaklab ka iti sofa kunak. Darasam sakbay ako maro ti pungtot ko kat nakarkaro pa iti aramidakan ka. Paklab!
Jak amon no kasano nga ibaw ingko ti saan anasaya at atratom iti kaanakam, Elma. Ha? Lolo? Nakasingsingpot nga agtutubo di kaanakam ngam nakauy-uyong kakankwana. Kaya't ko laang nga agnakam ni Buboy, Lolo. Tapno di nakatsurutan ti dana day di inana. Anya? Ay, aging gakadi ita. Nagtalinaod pa'y lang ti sakit tinakam mo iti day di Jane. Gapo iti napasamak kan kuana. Lolo? Elma, apaw. Sa nga polo kat inemen atawan nga awan day di Jane. Saan nga taarumbang laeng apalubusam matanday taim-impanam asakit tinakam? Gapo iti nagbidutan day di kabsat mo ide. Saanan anain kalintagan ti kastangar aramedam, Elma. Nang runa kat ni Boboy akaanakam ti pangidasdas alam iti pungtot mo. Dahito'y ti tandaanam, apo. Saan abasol ni Boboy ti panakaitao na dito'y lubong? Awan apolos ti pakainaigan na iti nagbiddutan dagiti dadakkel na. Day di kapsat mo. Awan apolos, Elma. Auntie Elma, makumikom kayo kadi. Kit-kita amat ngagpalpalasak. Adda na patagapapanak. Auntie, Apay aya? kaya't kayo kumamakasarita, auntie. Adda ngamin pakariribukak. Mabalin ka di Buboy? Dinakman iraman iti no anyaman day ta pakariribukam ako nam. Auntie, Siyak lang arudan ti mang papaadal kan mang bibiyakkan ka. Ita, iraman nakpailaang mo't iti ibagbagam a pakariribukam. pangasim, auntie. Anya ka kadi? Di ka kadi makauawat? Imbagak mo't kan ka nga adda na patag apapanak. Di naksingaan. Naimbagtadakan, Elma. Rumuarak kuman ka. Ha? Apay, Lolo? Apay ang madandanagan kayo? Aday mawag kanya ka, pulis. Pulis? Apay nga inawagan na kayo ti pulis, Lolo? Impakamulang atay sa ospital ni Boboy. Anya? Apay, Lolo? Anya tinapasamak ka ni Buboy? Apay nga da iti ospital? Nabugbog ka no, iti nagrarangat dagiti fraternity iti pagadalan da. Critical ka no, ti kasasaad na. Anya? Napalalo ti panagtibayok, manipod nagturong, agingga ang nakagteng kami iti ospital, manang Emmy. Kat ti kasakitan,
Saan min anadanon asibibiyag ti kaanakak. Naadaan iti blood clot ti ulo ti kaanakak, a resulta ti panangpukpuk da kenkwana iti natangken a banag. Rumrumwar iti investigasyon, anabayagan nga dasusik ti dua grupo iti pagad-adalan ni Buboy. Ket idi nagririnnupak da, napakaruan ti kaanakak, nga iso ti gapwanan ti ipupusay na. Nakasaritak metlaeng ti maestra ti kaanakak, ket iso ti nakaamwak, anabayag gaya man aharharasen ti maysa a grupo ni Buboy. Nalagip ko ti yasidag kanyak day di Buboy manang, idi kayat nakakasarita, ngamjak ingkan kano. Nalabit aday di amapaspasamak kenkwana iji pagadalan, ti kayat na pagsaritaan mi, ngamjak pulos inikkan iti gundaway. Iti may katlo a gundaway manang, napukaw ti maysa nga ipatpatag ko iti biyag, ajak man la na iparik na ti pammatag ko kankwana. Taad-adda ngamin anagari iti barukong ko tigura, ken sakit tinakam, gapo kadagiti naglabas a pagteng iti biyag ko. Banag a pagbababawyak iti kastaunay. Dagitoy iti makagapo, iso anakunak akasla na trauma akon manang. Tuy pagayam mo, Elma. Pagayam nga Elma, anyan tinapasaram. Saan asika mismo ti biktima? Ngam talaga asika ti mangibaklay iti sakit. Tasika ti makarik na iti saem, gapo kadagiti imbinglay mo apagteng. Iti may sa abanda, addapan ni dirko ken ka. Tadi mo ammo ti mangipaay iti gundaway para kadagiti ipatpatag mo. Sa bagay, inaklon mo met ti ugalim, nga iso ti amok a makagapo, no apay asika ita ti ad-adda a masaksakitan, gapo kadagijay a pagteng. May salaang ti makunak pagayam ko. Isukom ti amin iti namarswa, ta isulaangan ti makatulong ken ka, tapno masarakam ti talinaay, ken nalinak arik na, amang ipaaymat ken ka iti naulimek a panagbiag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapu